quelques kilomètres de Valogne, mon père possédait une propriété, la Brique, où j'allais passer souvent mes vacances jusqu'à la Seconde Guerre mondiale. Et là, coulait une merveilleuse petite rivière à truite, la Gloire. Si certains lieux prennent une telle place dans notre mémoire, j'y vois le signe que nous cherchons à acquitter envers eux une dette de reconnaissance. Vincennes, mon pays natal, la Brique, la Gloire. Il n'est pas un de mes livres dans lequel je n'y fasse allusion, directement ou par la bande. Pour comprendre tout ce que cette rivière, les clos et les bois environnants représentaient à mes yeux, il faut se figurer un garçon de 18 ans, en pleine santé, infatigable, ayant déjà largué bon nombre d'amarres avec le milieu bourgeois. En outre, un mordu de la truite. Les truites de la Gloire, souvent saumonées, étaient longues et minces. Les petites mordaient voracement et tiraient par saccades. Les grosses, quittant l'eau profonde, s'y prenaient avec plus de délicatesse. Une forme vite effacée venait éclore en surface, la sauterelle disparaissait, et le fil s'en allait tranquillement, irrésistiblement, comme si quelqu'un là-dessous s'occupait à le haler. Puis, soudain, c'était la canne en arc de cercle, le bruit léger du moulinet laissant filer la soie, le bouillonnement de l'eau giflée par les coups de queue et de tête rageur. Un plaisir royal. Amour des truites et des saumons qui barattent l'eau aux grandes fêtes nationales saisonnières du frais. La semence précautionneusement accumulée pendant les longs affûts sous les caves des berges dans le tumulte des déversoirs. Qui donne le signal une nuit? Ils remontent ou descendent le courant, franchissent des chutes en une détente d'une incroyable vigueur, ils se cherchent, se veulent, se trouvent. Tout ce foutre des mâles, toute cette béance des femelles, dirigée par la boussole ancestrale, quel clapotement, quelle convulsion, quel java. Tandis que vous dormez, l'amour, on devrait entendre son appel au fond de cet espace où les parallèles, à force de désir, finissent par se rejoindre. Imaginez, braves gens, qu'un soir, des plaisantins en hélicoptère répandent sur la ville une sorte de LSD aphrodisiaque, irrésistible pendant 24 heures. La révolution dans le slip, d'abord. Une fois, une seule au cours de votre vie, vous ne lâcherez pas l'ombre pour la proie. L'ombre enfin tenue à pleine main, avec ses prestiges d'ombre et la palpable évidence d'un cul peint par Trocloïs Trouille. Fini les sermons, les salades. Vous descendez dans la rue, dans toutes les rues, en caleçon, en porte-jartelle, en pyjama, à poil, et le sabbat commence. La grande frayère, le 14 juillet du clair de lune, le vent de la nuit a tourné, vieux schnock, gravat, baderne, maton, fusilleur, déblaire, vous redevenez tel qu'aux seuls jours anciens, où vous avez valu quelque chose. Tout le monde baise ou personne. Que de main de ma sœur, que de culottes de zouave. Vous vous frottez comme les truites et les saumons à la saison d'amour. La danse ventre à ventre sur l'asphalte, presque en silence, tellement c'est bon.
la joie se tait. Du sommet de la tour Eiffel, de grandes faux électriques balayent la multitude qui fermente. Germaine est là, bien entendu, en robe de dimanche. Je t'ai souvent parlé de mon grand amour, ma nourrice, puis l'employé de Vonvon jusqu'à la guerre, Germaine. Son visage est demeuré imprécis jusqu'à ce que je retrouve de vieilles photos où on la voit me tenant dans ses bras. Une blonde aux yeux clairs, solide comme un cérès, une fontaine de Mayol. J'ai sangloté longtemps, paraît-il, quand on me l'a enlevé, quand on m'a arraché à ses seins, à sa tiédeur, à la tendresse de son flanc. C'est à cet âge, dans cet élan animal, têtu et têteur, que l'on reçoit la marque que nous porterons toute la vie. On n'aime jamais qu'une femme, d'un type dont on recherche l'achèvement à travers les traits qui s'en rapprochent. En écrivant ce livre, lourde lente, que tu as vu naître, c'est son prénom qui, tout naturellement, a surgi dans ma mémoire, son prénom et son pouvoir de contentement. C'est elle que j'ai réclamée dans mes nuits blanches de Paris, de Londres ou d'Amsterdam, nourrice, mère, sœur, seule capable d'écarter le désespoir et l'angoisse de ses bras, me tendant un sourire comme on offre une fleur, donnant le plaisir comme elle donnait son lait, son haleine. Ses yeux, gris-bleu, changeant avec la lumière du jour, son plaisir, sa colère, ses fatigues mensuelles, ses cheveux, blonds, tirant sur le roux, longs, drus, la considérable touffe, mais la vraie pour moi se situait plus bas. Elle les portait généralement relevées sur la nuque avec un bandeau sur le front, qui cachait presque un œil. D'un geste et de quelques épingles ôtées, elle les délivrait en une masse odorante jusqu'à la moitié du dos. Quelquefois, de deux mèches croisées, elle s'en faisait ou m'en faisait des moustaches. Ses seins, deux obus, qui vous sautait au nez quand elle dégrafait son soutien-gorge. Des bouts de la taille d'une prune, grenus, saillant à peine un doigt sur eux, le volume élastique dans la paume, huilé par la salive, les doigts autour, comme lorsqu'on saisit le poids pour le lancer, un demi-tour de la main, elle aimait. Son ventre, bombé, large, un ventre pour des enfants, un phoque tendu par le vent, un ventre de pleine mer, au calme. Ses cuisses, le colosse de Rhodes, l'été. Son con, très peu de poils, de la même teinte que ses cheveux, les grandes lèvres formant deux bourrelets onctueux, son odeur de varech, son odeur de filet à sardines, le cœur, la fontaine de tantale, la rose lasse et fripée, la fin des paix.